Оттон Олоҥхо декадатын чэрчитинэн Амма улууһугар Олоҥхо тула диэн оҕолорго аналлаах тэрээһин буолан ааста. Бу чэрчитинэн оҕолор Үстүүн Нохсоороп Дыырай Бэргэн олоҥхотун дьоруойдарын куукула оҥорон сыанаҕа оонньоон көрдөрдүлэр. Үстүүн Нохсоороп Дыырай Бэргэн диэн олоҥхоттон быһа тардыыны Хардыы түөлбэ актива бырайыак суруйан Ил Дархан гранын ылан олоххо киллэрдэ. Устин Нохсоороп Дыырай Бэргэн диэн олоҥхоттон быһа тардыыны Хардыы түөлбэ актива бырайыак суруйан, өрөспүүбүлүкэ Ил Дарханын гранын ылан олоххо киллэрдилэр. Ол курдук бырайыак чэрчитинэн олоҥхону сыахайдарынан оонньотон көрдөрдүлэр. Мин бэйэм Хардыы түөлбэҕэ олоробун. Онно була бу проегы отон бу проегынан кыттабыт диэбиттэрэр Үрдээҕин сэҥээрбитим уонна араас ылсан тэҥҥэ үлэлэһэн, фольклор салайааччытын буоларым быһыытынан оҕолорбун ити түмэн туруордубут. Бырайыак үс түһүмэхтэн турбут. Бастакы түһүмэх куукулалары оҥоруу буолар. Манна куукулалар сирэйдэрин олоҥхо геройдарыгар сөп түбэһиннэрин Амматааҕы лицей онус кылааһын үөрэнээччитэ Филипп Толстоухов оҥорбут. Самоотвердеющай глинаттан оҥордум. Уонна оҥорорбор былыргы архивнай хаартыскалар баалар дии. 19 үйэлээх иһин сахалар. Ол сахалар сирэйдэрин, үтүгүннэрин оҥорбутум. Ол иһин бу хас биирдии сирэй былыр хаан эрэ олоро сырыппыт киһи сирэйэ. Бэлиэтээн эттэххэ, олоҥхо сүрүн уратытынан куукулалар бары биир миэтэрэ уһуннаахтара буолар. Онон оҕолор куукулалары бэйэлэрэ тутан эрэ оонньоттулар. Алакайы куохайабытым уонна олоҥхоһоту. То олоҥхоһот кэпсиир, оту бу алакайы куо үһээттэн түспүтэ. Үһээ үһээ дойдуттан кэлбитэ. Ыарахан баайы, но үчүгэй баайы ону коҕолор күллэхтэрин үчүгэй баайы истэргэ. Онтон көрөөччүлэр олоҥхону оонньуу ньыматынан көрдөрүүнү олус сэҥээрэн көрдүлэр. Бу олоҥхо наһаа үчүгэй куклалары уонна озвучкалары бу наһаа үчүгэй. Маны тэҥэ бу күн оҕолор Олоҥхо мин дьарыктарбар диэн быыстапканы көрдүлэр итиэннэ араас өбүгэ оонньууларын оонньоотулар. Тамара Сметанина, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма.